Wel, ga i ddechrau trwy ddymuno blwyddyn newydd dda i chi. A diolch i Rhodri a Gwydion ac eraill fi'n cynorthwyo yn yr Oedfa wythnos diwetha. Croeso cynnes i chi heddiw yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r Nadolig drosodd mewn un ystyr, ac eto wrth gwrs, mae'r hyn i ni wedi bod yn ei ddathlu dal yn wir. Mae'r Iesu gafodd ei eni dal yn fyw. Mae wedi marw, mae wedi atgyfodi, mae wedi esgyn, a mae nawr yn y nefoedd, yn eiriol ar rhan ei bobl e. Ac felly mae heddiw ac eleni yn gyfle arall nawr i ni ei geisio fe a'i foli e gyda'n gilydd. Diolch iddo fe. Felly nawn ni barhau yn y naddoliad ni trwy weddio ac cyflwyno'n hunan i'r arglwydd yn nawr. Nawn ni weddio. O Dduw ein tad a thad yn harglwydd Iesu Grist, i ni'n diolch i ti fod yr gwirioneddau gwych yma. I ni wedi bod yn ei dathlu ddim just ar gyfer cyfnod y Nadolig ac yn bethau ni'n rhoi o'r neilltu nawr ac yn anghofio amdanyn nhw am flwyddyn arall. Na, ni'n diolch fod yr un gafodd ei eni, fod e'n fyw yn awr ein mwyn ni. Ac i ni'n diolch nawr trwy ffydd yn Christ i ni'n gallu nesau at y ti o dad. Ac wrth i ni dal i fod ar ddechrau flwyddyn newydd. I ni'n barod i gweld fod dim byd wedi newid yn y byd. Ac yn y galon ddynol mae yna drychinebau ofnadwy wedi digwydd yn barod arglwydd ac yn ni'n tristhau. Ac mae'n calonau ni'n torri wrth weld y golygfeydd yna yn America a mewn rhannau eraill o'r byd. Ond i ni'n diolch fod gennym ni hyder, fod gennym ni obaith, fod gennym ni fywyd tragwyddol trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac yn ni'n gofyn nawr, arna ti ddod yn agos ato ni unwaith yn rhagor, wrth i ni dyfolu di gyda'n gilydd. Bydd gyda ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni yn symud o ganu carolau yn rheolydd, i fi eisiau ni ganu un carol fach ola gyda'n gilydd. A mae'n garol addas iawn ar gyfer ein thema ni'r bore yma, oherwydd mae'r bennill ola, fel y gwelwn ni, yn cyfarch Duw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Felly gadewch i ni ganu yn nawr am moli Duw gyda'n gilydd.
Nawr, ni wedi cael chydig o seibiant dros y Nadolig, ond ni'n mynd i droi nôl nawr, bore yma i'r Efengil yn ôl Ioan. Ni'n mynd i ailgydio yn y gyfres yna o bregethau. Ac os chi'n cofio, i ni wedi cyrraedd nawr Ioan pennod 14, neu hanner ffordd trwy'r bennod honno, a mae Iesu yn dal i fod yn siarad gyda'i ddisgyblion yn eu paratoi nhw am yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd. Mae'r groes yn dod yn nes ac yn nes ac yn nes. Ac eto mae'n dal llawer o bethau gan yr arglwydd Iesu mae eisiau i dweud wrth y disgyblion. A mae'r ffocws bore yma, a fe welwn ni hyn yn codi mewn sawl man yn y penodau nesaf, mae'r ffocws yn troi at yr ysbryd glân. Ac, wel, na ni droi a clywed mwy nawr wrth allan o air Duw. Ioan, pennod 14, dechrau yn adnod 15. Os ydych yn fy ngharu i, fe gadwch fy ngorchmynion i. Ac fe ofyna fy nai i'm tad, ac fe rydd ef i chwi eiriolwr arall, i fod gyda chwi am byth, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Rydych chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda chwi mae'n aros, ac yno chwi y bydd. Ni adawaf chwi'n am ddifad, bydd o fy nôl ato chwi. Ymhen ychydig amser, ni bydd y byd yn fy ngweld i ddim mwy, ond byddwch chwi yn fy ngweld, fy mod yn fyw. A byw fyddwch chwythau hefyd. Yn y dydd hwnnw byddwch chi'n gwybod fy mod i yn fy nhad, a'ch bod chwi yno fi a minnau yno chwythau. Pwy bynnag mae fy ngorchmynion i ganddo ac sy'n ei cadw hwy yw'r un sy'n fy ngharu i. A'r un sy'n fy ngharu i fe'i cerir gan fy nhad, a bydda finnau yn ei garu ac yn famlygu fy hun iddo. Meddai Judas wrtho, nid Judas Iscariot, arglwydd, beth sydd wedi digwydd i beri dy fod yn mynd i'th amlygu dy hun i ni ac nid i'r byd? Atebodd Iesu ef, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fe ddown ato a gwneud ein trigfa gydag ef. Nid yw'r sawl nad yw'n fy ngharu i yn cadw fy ngeiriau i. A'r gair hwn rydych chwi yn ei glywed, nid fy ngair i ydyw, ond gair y tad am hanfonodd i. Rwyf wedi dweud hyn wrthych tra wyf yn aros gyda chwi, ond bydd yr eiriolwr, yr ysbryd glân a anfona'r tad yn fy enw i, yn dysgu popeth i chwi, ac yn dwy'n ar gof i chwi y cwbl a ddywedais i wrthych. Rwyf yn gadael i chwi dangnefedd. Rwyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i fy hun. Nid fel mae'r byd yn rhoi, rwyf fi'n rhoi i chwi. Peidiwch ag gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch ag ofni. Clywsoch beth a ddywedais i wrthych,
Rwy fi yn ymadael â chwi ac fe ddof ato chwi. Be baich yn fy ngharu byddwch yn llawenhau fy mod yn mynd at y tad, oherwydd mae'r tad yn fwy na mi. Rwy fi wedi dweud wrthych yn awr cyn i'r peth ddigwydd mwyn I chwi gredu pam ddigwydd. Ni byddaf yn siarad llawer gyda chwi eto, oherwydd mae tywysog y byd hwn yn dod. Nid oes ganddo ddim gafael arno fi, ond rhaid i'r byd wybod fy mod i'n caru'r tad, ac yn gwneud yn union fel mae'r tad wedi gorchymyn I mi. Codwch, ac awn oddi yma. Amen. Amen. Diolch I Dduw am ei air I ni. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd nawr. O harglwydd I ni, yn diolch I ti am y gair yma. Yn diolch fod gennym ni yr cofnod yma o fywyd yr arglwydd Iesu a ei eiriau i'r disgyblion. Ac I arglwydd ni, diolch fod yr baban yna ni wedi bod yn dathlu eni, fod wedi tyfu a wedi dod yn ddyn perffaith, yn ddyn cyflawn. Ac ni'n diolch am ei ddysgeidiaeth ei amynedd yn dweud ac yn esbonio'r pethau hyn wrth y disgyblion. Ac arglwydd dro ar ôl tro ni'n gweld I bod nhw'n ffindo fe'n anodd I ddeall y pethau hyn. Ond fel ni newydd I glywed, nath yr arglwydd Iesu addo bod yr ysbryd glân yn dod, ysbryd y gwirionedd ac yn dwy'n y pethau yma ar gof iddyn nhw ac yn helpu nhw I ddeall nhw, a'i cofnodi nhw, a'i pasio nhw ymlaen, yn ffyddlon I ni. A ni'n diolch felly nawr bod gennym ni'r cofnod yma, diolch ein bod ni yn nerth yr ysbryd glân yn gallu darllen y geiriau yma ac yn gallu clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Arglwydd ni'n delio fo pethau rhyfeddol fan hyn. Mae mor rhyfeddol I feddwl fod ti o Dduw wedi dod yn ddyn, wedi dod yn un ohoni, wedi dod i'n plith ni. Ond fan hyn ni'n clywed fod ti o Dduw yn dod I fyw yno ni yn yr ysbryd glân. Ni'n rhyfeddu. Ac ni'n gofyn am dy gymorth di nawr I feddwl am y pethau hyn ac I ddeall y pethau hyn ac I fyw allan yr hyn ydyn ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd I ni'n ni yn cyflwyno'n byd ni ti, yr byd cythryblus yma, y byd sydd angen yr efengyl, angen cariad, angen gwirionedd, angen tangnefedd. A ni'n gofyn felly arna ti anfon dy ysbryd glân di. Anfon yr ysbryd arno ni fel dy bobl ac anfon dy ysbryd I weithio yn ein byd ni. Galwa pobl at ti dy hun os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n meddwl am ein cymunedau ni. Lle mae yna llawer o bobl falle wedi di llwyddo I fynd trwy'r Nadolig, ond nawr yn dechrau blwyddyn newydd ac yn gweld y dyfodol yn anodd ac yn ansicr a arglwydd mae hynny mor wir ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd ac I ni methu gwynebu'r pethau yma yn y nerth yn hun ond diolch dy fod ti yn addo bod gyda ni. Dad, mab ac ysbryd glân yn dod I drigo yno ni ac I fod gyda ni beth bynnag a ddaw. Arglwydd, gad I hynny fod yn gysur I ni dy bobl di nawr ac arglwydd, gad I unrhyw un sydd heb eto ddod I gredu yn yr arglwydd Iesu I dderbyn nawr yr rhodd hyfryd yma sydd gen ti ar ein cyfer ni bob un. Dad, helpa ni nawr, clyw ein gweddi, a bydd gyda ni wrth I ni barhau I daddoli di. Yn enw yr arglwydd Iesu. Amen.
Amen. Wel, cyn bod ni'n canu gyda'n gilydd, i ni'n mynd i gael eitem nesaf ar gyfer y plant. Wel, blant, am y tro ola, fi'n mynd i ddweud Nadolig llawer a'r blwyddyn newydd dda. Mae wedi bod yn wythnos trist yn ein tŷ ni. Wedi bod yn pacio i ffwrdd y goeden a'r addurniadau. Falle bod chi wedi bod yn gwneud yr un peth, yn rhoi nhw yn bocsys a nôl yn yr atig neu yn y garage, neu nes i hyd yn oed weld wrth gerdded ar y stryd, lot o bobl wedi gadael i hen goed nhw allan mwyn i'r lorry bins i ddod ac i cymryd nhw i ffwrdd. Mae'n teimlo, fel bod ni wedi pacio'r Nadolig i ffwrdd ac roi mas o'r ffordd am flwyddyn arall. Nawr, yn lwcus iawn, ni ddim yn gorfod pacio popeth i ffwrdd ar ôl i'r Nadolig orffen, ydyn ni. Nathach chi ddim pacio'ch anrhegion chi gyd i ffwrdd a roi nhw yn yr atig neu yn y garage hefyd, neu roi nhw mas i'r lorry bins, naddo. Be nathach chi gael am Nadolig? Beth oedd eich hoff anrheg chi? Fy hoff anrheg i yw eglwys lysiau ges i o'r gwael. Dyma fy hoff anrheg Nadolig. Hoff anrheg i Nadolig oedd y bwrdd dart ar PS4. Can you rain am anrheg Nadolig? Hoff anrheg i yw bwrdd dart ar PS4. Byddwn ia! Fy hoff anrheg i yw bisged i cnoi. Nawr, dros y Nadolig, wnaethon ni glywed fod Duw wedi rhoi anrheg sbesial iawn i ni, sef Iesu Grist, ei fab, ei hun. Ac, wel, does bendant ddim rhaid i ni pacio fe i ffwrdd tan Nadolig nesa. Mae Iesu wedi dod, mae wedi rhoi ei hun i ni mwyn i ni gael ei fwynhau heddiw, fori, wythnos nesa, mis nesa, ac Nadolig nesa, blwyddyn nesa, am byth. Nawr, yn yr adran nesaf yma, ni'n edrych arno bore yma, yn Efengil Ioan, ni'n gweld Iesu yn dweud mwy am beth sydd yn mynd i ddigwydd. Y ffaith fod yn mynd i orfod, wel, mewn ffordd gadael y disgyblion am ychydig bach, ond i fod hefyd yn mynd i fod gyda nhw am byth. A sut mae hynny'n bosib? Sut mae'n gallu mynd i ffwrdd, ond dal i fod gyda ni? Wel, achos bod Iesu yn rhoi anrheg arall i ni. Mae'n rhoi yr ysbryd glân. Ac wrth i'r ysbryd glân ddod, mae Iesu yn rhoi pethau eraill i ni trwy hynny hefyd. A dyna ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fe y bore yma. Felly fi eisiau chi rando nawr a canolbwyntio eto yn ystod y bregeth. Ysbryd glân,
Nawr, un o'r sloganau sydd wedi cael ei defnyddio gan lawer o gwmnïau dros y blynyddoedd wrth iddyn nhw geisio gwerthu nwyddau yw "It's the gift that keeps on giving." Falle mae'r cwmni mwyaf amlwg yw Kodak. Maen nhw wedi defnyddio fe sawl gwaith dros y blynyddoedd. Y syniad wrth gwrs yw, os ych chi'n rhoi camera Kodak i rywun, wel mae hynny yn ei hun yn rhodd. Ond yna pob tro maen nhw'n tynnu llun, mae fel petai nhw'n derbyn rhodd arall. It's the gift that keeps on giving. Nawr, dros y Nadolig, i ni wedi bod yn ystyried y ffaith fod Duw wedi rhoi rhodd i ni. Mae'r arglwydd Iesu wedi cael ei rhoi i ni. Bachgen a aned i ni, mab a rhoddwyd i ni. Ac wrth gwrs, y gwir yw mae'r rhodd gorau gallwn ni fyth ei dderbyn yw yr arglwydd Iesu Grist. Fe yw yr trysor penna i ni'n gallu dod o hyd iddo fe. Ac mae Iesu wedi rhoi ei hun i ni, mae wedi rhoi ei hun trosto ni mwyn i ni gael perthynas cywir gyda Duw. Ond, be ni'n mynd i weld bore yma wrth i ni ailgydio yn yr Efengil yn ôl Ioan yw mae Iesu yw y rhodd sydd yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi. Felly'r pwynt cyntaf fi eisiau ni ystyried yw hyn. Pwy sy'n cael ei rhoi i ni? Achos mae Iesu fan hyn, mae'n parhau i baratoi'r disgyblion am beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'n esbonio ddyn nhw fod e'n mynd i farw yn y ffordd mwyaf erchyll, yn mynd i'w gadael nhw, cael ei gymryd i ffwrdd oddi wrthyn nhw. Ond yna mae hefyd yn esbonio bod e'n mynd i ddychwelyd atyn nhw. Fod e'n mynd i atgyfodi, fod e'n mynd i yna esgyn i'r nef a fod yna gyfnod newydd yn mynd i ddechrau yn dilyn hynny. Edrychwch ar adnod 19. Ymhen ychydig amser, ni bydd y byd yn fy ngweld i ddim mwy, ond byddwch chwi'n fy ngweld, fy mod yn fyw. A byw fyddwch chwythau hefyd. Yn y dydd hwnnw byddwch chwi'n gwybod fy mod i yn fy nhad, a'ch bod chwi yn o fi, a minnau yn o chwythau. Ac wrth gwrs, fel ni wedi gweld, yn barod, mae'r syniad yma bod Iesu'n mynd i'w gadael nhw, yn naturiol mae'n codi dychryn, mae'n codi amheuon yn y disgyblion. A felly mae Iesu eisiau cysuro nhw. Mae'n cysuro nhw trwy ddweud, i fod yn gorfforol yn mynd i'w gadael nhw, ar yr un pryd mae e'n mynd i fod gyda nhw. Sut? Wel, trwy roi yr ysbryd glân iddyn nhw. Adnod 16. Ac fe ofyna fynnau un tad, ac fe rydd ef i chwi ei reolwr arall, i fod gyda chwi am byth, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Rydych chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda chwi mae'n aros ac yno chwi y bydd. Nawr, mae'n rhaid i ni ddeall fan hyn fod datguddiad Duw i'w bobl yn rhywbeth graddol, mae'n rhywbeth cynyddol. Mae hynny'n wir am ein perthnasau ni, yn dydy. Pan i chi'n ffurfio perthynas gyda rhywun, chi ddim yn dweud popeth amdanoch chi'ch hunan i ddechrau. Chi'n gadael iddyn nhw ddod i'ch nabod chi'n ara deg. A mae'r un peth efo pan i ni'n magu plant neu'n addysgu plant. Chi ddim yn dweud popeth ar unwaith. Chi'n gorfod gadael iddyn nhw gynyddu yn ei deall nhw. Mae'n gorfod datblygu. A dyna sy'n wir am y ffordd mae Duw yn ymwneud gyda'i bobl e. Dyna sydd yn wir yn y Beibl. Mae'r datguddiad Duw o'i hun yn rhywbeth sydd yn datblygu ac yn cynyddu dros amser.
roedd yr ymgnawdoliad, be ni wedi bod yn dathlu dros y Nadolig, roedd hynny yn gam mawr ymlaen. Fod Duw yn nawr yn dangos i ni fod e'n dad ac yn fab. Ond nawr ni'n mynd i gael cam arall. Wrth i Iesu farw ac yna atgyfodi ac esgyn, i ni'n dod at y cam nesaf yma o ddatguddiad Duw, fod e hefyd yn ysbryd. Ac, wel, i ni wedi clywed yn barod yn Efengyl Ioan am waith yr ysbryd. I ni'n gallu darllen am yr ysbryd yn yr Hen Testament hefyd, ond fan hyn. Mae yna bethau yn dod yn gliriach ac yn gliriach yn does. Mae Iesu'n cyfeirio at yr ysbryd fel eiriolwr arall. Na'r beth oedd eiriolwr oedd rhywun fel arfer byddai'n sefyll gyda chi mewn achos llys, neu mewn achos cyfreithiol. Rhywun oedd yn eich amddiffyn chi, ac yn eich cynorthwyo chi, ac yn eich nerthu chi. Ac mae Iesu'n dweud fod yna eiriolwr arall yn dod. Hynny yw un sydd yn debyg iddo fe ac eto'n yn wahanol iddo fe. Ni'n clywed fod yr ysbryd yma ddim jyst yn rhyw nerth neu jyst rhyw bwer, ond mae'n berson. Hyd yn oed yn yr adran yma, ni'n clywed fod e'n un sydd yn gallu cael ei dderbyn neu wrthod. Mae'n un sy'n gallu cael ei weld a'i adnabod. Mae'n dod ac yn dysgu ac yn dwyn ar gof. Mae'n gwneud pethau ni'n cysylltu gyda person. Felly pwy yw'r ysbryd yma? Yr ysbryd glân, ysbryd y gwirionedd. Wel, fe yw ysbryd Duw ei hun. Trydydd person, yr dryndod fendigaid, yr un Duw yma. Ac dyna sut, i ni'n darllen wrth i'r ysbryd ddod i galon y Cristion, fod y tad a'r mab yn gwneud eu cartre nhw yno ni, adnod 23. Atebodd Iesu ef, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i, bydd fy nhad yn ei garu ac fe ddown ato a gwneud ein trigfa gydag ef. Felly dyma'r pwynt cyntaf. Pwy sy'n cael ei roi? Wel, ysbryd glân Duw ei hun. A fan hyn i ni jyst yn gorfod stopio a rhyfeddu yn dydyn ni. Mae'r arglwydd Iesu yn rhoi ei hun i ni. Ond nawr, ar sail ei farwolaeth a'i atgyfodiad drosto ni, mae ar ben hynny yn mynd i ofyn i'r tad i dywallt allan yr ysbryd glân, a mae'r ysbryd yn mynd i ddod ac yn mynd i drigo yno ni. Mae Duw ei hun yn mynd i wneud ei gartref yn ein calonau ni. Mae'n rhyfeddol. Ond dyna pwy yw y Cristion, dyna beth sydd yn wir am y Cristion. Mae Duw yno ni. Ond, os allai roi e fel hyn, mae yna hyd yn oed yn fwy. Achos nid jyst fod y person yma, y pwy yma yn cael ei roi ni, ond oherwydd hynny, ynghlwm â hynny, ni'n dod at yn ail bwynt ni, sef beth sy'n cael ei rhoi. Beth sy'n cael ei rhoi i ni? A mae yna nifer o bethau amlwg iawn i ni'n darllen sydd yn dod i'r Cristion fan hyn. Gyntaf i gyd, ni'n derbyn y gwirionedd. Adnod 26. Bydd yr eiriolwr, yr ysbryd glân, a anfona'r tad yn fy enw i, yn dysgu popeth i chwi. Ac yn dwyn ar gof i chwi y cwbl a ddywedais i wrthych. Yr addewid yma bod ni'n mynd i dderbyn y gwirionedd. Mae Iesu'n mynd i roi y gwirionedd i'w bobl. Nawr, mae eisiau ni fod yn ofalus. Ar un lefel, mae hyn yn addewid unigryw i'r apostolion. Mae nhw yn mynd i fod yn dystion
yn y lle cyntaf i Iesu a'r hyn oedd ei wedi wneud a'i ddysgu a'r cwbl oll te. A dyna pam ni'n gallu bod yn hyderus wrth i ni godi'r Beibl, mae dyma yw gair Duw, wedi drosglwyddo'n ffyddlon i ni. Ac eto, mae yna ddewid fan hyn i ni. Mae ysbryd y gwirionedd yn cael ei roi i bawb sy'n credu. Mae'n ein galluogi ni i glywed y gwirionedd a chredu'r gwirionedd. Mae'r ysbryd yma, nath ysbrydoli'r awduron gwreiddiol, nawr yn goleio ein meddyliau ni ac yn ein galluogi ni i glywed llais Duw yn siarad â ni trwy ei airau. Beth arall sy'n cael ei roi? Wel, ni'n derbyn cariad ac ufuddod. Adnod 21. Pwy bynnag mae fy ngorchmynion i ganddo, ac sy'n ei cadw hwy, yw'r un sy'n fy ngharu i. A'r un sy'n fy ngharu i fe'i cerir gan fy nhad, a bydda finnau yn ei garu ac yn famlygu fy hun iddo. Nawr, dylsa hyn ddim fod yn sioc i ni. Mae'n rhywbeth naturiol iawn fan hyn. Ysbryd cariad yw'r ysbryd glân. Mae rhaid i disgrifio yr person yma, yr ysbryd glân, fel amlygiad o'r cariad sydd yn bodoli rhwng y tad a'r mab yn dragwyddol. Ac felly, dwi ddim yn syndod ydy bod ni nawr sy'n derbyn yr ysbryd. Mae'r ysbryd yn gweithio yno ni yn bobl sydd yn caru. Ni'n caru yr arglwydd. Ac, wel, ar ben hynny, neu'n dilyn o hynny, i ni yn bobl sydd yn ifydd i'r arglwydd. Mae Iesu'n gwneud y cysylltiad yna mor amlwg yn dydy. Os ych chi wir yn fy ngharu i, byddwch chi'n ifyddhau. Os ych chi'n fy ngharu i, byddwch chi'n cadw fy ngorchmynion. Os ych chi'n cwrdd â rhywun sy'n dweud bod nhw'n caru'r arglwydd Iesu, ond sydd yn byw i bywydau nhw mewn gwrthryfel ac anufuddod yn ei erbyn e, maen nhw'n gylwyddog. Dyn nhw ddim yn dweud y gwir. Maen nhw yn ffals. Os ein ni wir yn caru Iesu, yna fydd hynny yn dangos ei hun, yn amlygu ei hun mewn bywyd o ufuddod ac o weithredoedd da. Ac yna, mae yna fwy yn does. Mae'r ysbryd yn rhoi'r gwirionedd i ni, mae'n rhoi cariad ar ufuddod yma i ni, ond mae hefyd yn rhoi heddwch, yn rhoi tangnefedd i ni. Adnod 27. Roedd yn gadael i chwi dangnefedd. Roedd yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i fy hun. Nid fel mae'r byd yn rhoi rwy fi'n rhoi i chwi, peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch ag ofni. Trwy waith yr ysbryd glân yn ein calon ni, yn ein uno ni ar arglwydd Iesu Grist, i ni'n gallu profi tangnefedd. Mae Iesu'n rhoi ei heddwch ef i ni. Yr hedd yna na wyr y byd amdano. Mae Iesu'n gwneud y pwynt. Dwi ddim yn rhoi fel mae'r byd yn rhoi. Mae unrhyw dangnefedd sy'n cael ei gynnig i ni gan y byd yn rhywbeth dros dro, mae'n rhywbeth sydd yn diflannu, mae'n rhywbeth sydd yn ddibynnol ar ein sefyllfa ni. Ond mae Iesu'n gweud, na, gallwch chi, fy mhobol i, brofi heddwch llwyr. Gallwch chi brofi heddwch cydwybod yn eich calon chi. Gallwch chi brofi heddwch gyda Duw a pherthynas cywir gyda'r tad. Gallwch chi brofi y tangnefedd yma sydd yn annibynnol ar eich sefyllfa chi, yn annibynnol ar eich amgylchiadau chi. Be mae Iesu'n rhoi i ni? Wel, trwy'r ysbryd glân, mae'n rhoi i ni gwirionedd a chariad ac ufuddod a heddwch, tangnefedd. Ond yna, mae yna un cwestiwn bach ola. Rhywbeth sy'n rhaid i ni ddygymod ar e. A'r cwestiwn ola yw hyn, sut mae'r pethau yma'n cael ei rhoi
i ni. Achos dyw'r ateb falle ddim mor glir â hynny ar y darlleniad cyntaf ydy e. Edrychwch nôl eto ar adnod 15. Os ydych yn fy ngharu i, fe gadwch fy ngorchmynion i. Ac fe ofyna fyna i'n tad, ac fe rydd ef i chwi eiriolwr arall i fod gyda chwi am byth, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Yr ydych chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda chwi mae'n aros, ac yno chwi y bydd. Mae Iesu fel petai yn dweud dau beth fan hyn yn dydy. Gyntaf gyd mae'n dweud, os yw rhywun yn ei garu ac yn cadw i orchmynion wel, bydd y tad yn anfon yr ysbryd ar y person hwnnw. Ond yna, mae fel petai'n dweud bod nhw yn barod yn wahanol i'r byd. Bod nhw'n barod yn adnabod yr ysbryd, bod yr ysbryd yn aros gyda hwy yn barod. Felly, beth sy'n digwydd fan hyn? Wel, mae'n rhaid i ni nawr i beidio a just darllen yr adran fach yma ar ei ben ei hun mewn rhyw fath o vacuum. Mae'n rhaid ni gofio popeth ni wedi clywed a darllen yn barod. A chi'n cofio nôl, mae'n bell yn ôl nawr, nôl fwy neu lai ar ddechrau Efengil Ioan, dyma Iesu yn siarad efo dyn o'r enw Nicodemus. Yn dweud wrtho fe fod angen i berson i gael ei geni drachefn, ei geni oddi uchod. Ac wrth gwrs, beth sy'n digwydd pan mae rhywun yn cael ei geni oddi uchod yw fod yr ysbryd glân yn dod ac yn gweithio mewn ffordd dirgel a grasol yn ei calon nhw. Ni ddim yn gwneud dim i heiddi hyn. Mae'r ysbryd yn dod ac yn ein arfywio ni, yn rhoi bywyd newydd i ni. Ac wrth i hynny ddigwydd, i ni'n dod yn ymwybodol yn dyn ni o'n pechod ni, o'n sefyllfa ni, yn angen ni. Ni'n dod yn ymwybodol o'r gosb i ni'n ei heiddi am ein pechod, ond yn ymwybodol hefyd o'r cariad sydd wedi cael ei ddangos i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n troi mewn ffydd ato fe ac yn dibynnu'n llwyr ato fe. Ni'n ymateb i'r cariad sydd wedi cael ei ddangos i ni. Ni'n credu y gwirionedd. Ni'n caru yr arglwydd. Ni'n dechrau nawr ar fywyd o efuddod. Ni'n profi yn syth yr tangnefedd yna o wybod fod ein pechod ni wedi ddelio gyda. Unwaith ac am byth. Ac eto, ar yr un pryd, wrth i ni gredu mae yna rhywbeth pellach yn digwydd. Dyw'r ysbryd ddim jyst yn dod ac yn ein ail eni ni, ond nawr trwy ffydd mae'r ysbryd yn dod ac yn cael ei dywallt arno ni, yn ein llenwi ni, yn dod i drigo yn ein calonau ni. Nawr, y reswm falle bod hynny ddim mor glir fan hyn, yw oherwydd mae Iesu'n dal i siarad yn y cyfnod cyn y Pentecost. Mae yn siarad efo disgyblion sydd mewn cyfnod bach ddigon unigryw. Maen nhw yn clywed y pethau hyn yn ystod dyfodiad cyntaf ar arglwydd Iesu, a cyn iddo fe esgyn i'r nef, a cyn iddo fe dywallt allan yr ysbryd glân ar ei eglwys. Ond wrth i ni ddarllen ymlaen yn y Testament Newydd, wrth i ni nawr fod yn y dyddiau diwetha yn byw ar ôl Pentecost, ni'n dod i sylweddoli, dyma sydd yn digwydd. Mae'r ysbryd glân yn dod, mae'n gweithio yn ein calon ni, i'n ailenni ni, ni'n credu, ac yna, mae pob Cristion yn derbyn yr ysbryd glân. Ond yna, wrth i ni fyw yn bywydau ni, fel Cristnogion sydd wedi derbyn yr ysbryd, Cristnogion sydd a Duw yn byw yno ni, ni hefyd yn darllen yn y Testament Newydd am yr angen i gael ein llenwi ar ysbryd,
yr angen i gerdded yn yr ysbryd, yr angen i beidio a thrisau yr ysbryd. Felly, wrth i ni feddwl am y cwestiwn ola yma, sut i ni'n derbyn yr hyn mae Iesu'n ei roi? Wel, mae yna rhyw fath o gylch yn digwydd yn does. Hynny yw, Duw sydd yn dechrau'r gylch, y cylch i droi, ond beth sydd dynnu wedyn yw rhyw fath o gylch o dyfu mewn gwirionedd, cariad, ufuddod a heddwch. Ni'n cynyddu yn y pethau yma trwy gydol ein bywyd ni. A dyna, ar un lefel, oedd profiad yr arglwydd Iesu ei hunan. Fel dyn, go iawn, oedd e'n gorfod tyfu yn ei ddealltwriaethau. Oedd e'n gorfod cael ei demptio a'i brofi, ac wrth iddo fe gael ei demptio a'i brofi, dyma fe'n tyfu yn ei gariad a'i ddibyniaeth ar y tad. Oedd y pethau yma'n cynyddu ynddo fe yn gymesur ar pethau roedd yn ei gwynebu. Dyna pam mae Iesu'n dweud yn adnod 31. Rhaid i'r byd wybod fy mod i'n caru'r tad ac yn gwneud yn union fel mae'r tad wedi gorchymyn i mi. Ydych chi erioed i meddwl pam fod ein profiad ni, os ych chi'n Gristion, pam fod ein profiad ni o'r pethau yma mor fach? Hynny, os ni wedi derbyn Iesu, os ni wedi derbyn yr ysbryd mae yn rhoi, pam bod ein profiad ysbrydol ni yn aml mor fach? Wel, yr ateb yw hyn. Os ni wedi derbyn Iesu, wel, fe yw y rhodd sy'n cadw rhoi. Mae o wedi roi'r ysbryd glân i ni, mae o wedi roi mesur i ni o'r holl bethau eraill yma, ond mae eisiau rhoi mwy. Mae eisiau ni dyfu yn ein dealltwriaeth ni o y gwirionedd. Mae eisiau ni dyfu yn ein cariad ni ato fe a ein ufuddod i'w orchmynio ni. Mae eisiau ni dyfu yn ein ymwybyddiaeth o'r heddwch sydd ganddo fe i roi. Ac yna, mae eisiau'r pethau hynny'n gyrru ni nôl i'r dechrau fel petai, nôl at y gair, tyfu yn y gwirionedd, tyfu yn y cariad a'r ufuddod, tyfu yn y tangnefedd, a hynny dro ar ôl tro, nes y dydd pan fyddwn ni'n cyrraedd cyflawnder y pethau yma. Pan fyddwn ni'n gweld yr arglwydd Iesu wyneb yn wyneb, yn cael ein traws newid i fod yn debyg iddo fe. Mae'r Nadolig drosodd, ac eto mae dal gennym ni yr arglwydd Iesu, y rodd yna, sydd yn rhoi ac yn rhoi ac yn rhoi. Gadewch i ni nawr, bore yma, unwaith eto, i dderbyn yr hyn sydd ganddo fe i'w gynnig trwy ffydd. Mwyn ei enw e. Amen. Amen. Gadewch i ni ganu emyn arall gyda'n gilydd cyn bod ni yn gorffen.
Gan i weddiod yn gilydd wrth i ni orffen yn oedfa ni. Arglwydd, ni yn diolch i ti. Dwi ti mor raslon. A ti'n rhoi gras ar ben gras. Ac ni'n diolch bod ti wedi rhoi y peth gorau i gyd, dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gwybod felly, wneud i ddim dal nôl, dim byd arall sydd yn angenrheidiol i ni. Ac arglwydd ni'n diolch am y pethau ni wedi ystyried y bore yma. Bod ti yn rhoi dy ysbryd glân di. Ac bod ti yn rhoi'r holl bethau yma gyda fe. Ac arglwydd, helpa ni nawr i dderbyn trwy ffydd. Helpa ni i dy geisio di. Helpa ni i dyfu yn y pethau hyn, i beidio a bodloni, ond i fynd ymlaen ac i dyfu yn ein ffydd ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.